No nii, tere õhtus kõikidele ja head uut aastat. On rõõm taas olla siin teie ees ja täna siis võtame taas uue aasta uue hooga ette ja räägime siis põhilised punktid. Et ma olen lubanud ka siin mitmed viimased korrad, et me räägime siis 7 põhjusest. Täielikult, sest me oleme alati jõudnud kuhugi kusagile maale webinaariga, aga seekord me püüame siis võtta kõik 7 peamist põhjus, miks siis on see tehnoloogia, millest ma täna rääkima hakkan, siis tulnud siia, et jääda. Kuna aegajalt siin nii-öelda see raapolise keskkond on teinud sellest vimkat, et nii-öelda kui mul pilt töötab, siis ta tahab, nii-öelda katkestab vahepeal ära selle korraks tegib nagu selline hakkimise, noh, esmaga te ei kuule nii hästi mind või ei näe. Et siis kui see peaks juhtuma, siis te teate, et siis ma lihtsalt üritan pildi välja, et siis heli peaks kenasas ikkagi kanduma. Lihtsalt igaks juhuks ütlen vahe alguses ette ära. Nii. Aga loomulikult on üks põnev uudis ka, sellest ma ka räägin. Ja vaatame korra läbi ka siis need mõned alguses olnud niimoodi põgusalt. Ja siis seejärel lähme kohe 7 põhjuse juurde. Aga mina olen siis Mihkel, täna meil 3. jaanuar ja mina ise olen olnud Skywayga kursis juba ligi 4 aastat nüüdseks ja isegi rohkem. Viimased paar aastat olen läbi viinud webinare ja no, pidevalt kursis sellega, mis toimub vähemalt suures jaos, sest ega ka neid detaile ja kõiki lepingulised asju, seda mina ka paraku ei kuule, aga ikkagi kuulen ja näen siit ja sealt, et protsessid pidevalt liiguvad, on töös, mida on väga rõõm tõdeda, just nimelt siis ka Araabia Ühendemiraatides, sest et me täna teame, et meil on väga keeruline sõike poliitiline ja geopoliitiline olukord siin, ütleme Euroopas, seoses siis Venemaa ja Valgevenega. Ja Valgevenes meil on tegelikult teine test rada, ütleme, demonstreerimise sertifitseerimiskeskus, mida kutsutakse siis Eco Tehnopargiks. Seal ma olen käinud paar korda ka ise, et on tõesti vinge ja seal samuti toimuvad arendused edasi. Me oleme sellise multinatsionaalne nii-öelda ettevõtte, ehk siis meil on juured praktiliselt igas riigis täna. Ja vähemal või suuremal määral, siis mina olengi nagu kujutanud ette, et see Valgevene pool on nagu aken siis samadesse, sest et ka sertifitseerimised toimuvad seal kostide järgi, mis on siis nii-öelda Vene standardid ja Valgevene standardid. Küll aga Araabia Ühendemiraadid, nüüd kus meil on siis teine demonstreerimise sertifitseerimiskeskus, mida ka peamiselt lahendatakse, on siis aken just kui troopilistesse kliimadesse, ehk siis kõik võimalikud India, Indoneesia, Tai, Vietnam, et ka Afrika kindlasti, et kõikidest nendest riikidest on ka väga suur huvi ja pidevalt siis delegatsioonid käivad koha peal Öko Tehnopargis, et siin kohal ma soovitangi teil aegajalt ka lugeda uudiseid nii-öelda enda isiklikest veebikabinetidest, kui teil veel ei ole seda, siis kindlasti tehke see endale, tehke sertifitseerimisprotsess ära, seejärel te saate ju ka ligipääsu nii-öelda et panustada ise finantsiliselt ettevõtte arengusse ja saa seeläbi siis väärtuslik ema ettevõtte tehnoloogia aktsiaid ja osakuid, mis siis ja ehk siis kõik need võimalused on olemas, aga isiklikes veebikabinets on siis võimalik tutvuda ka uudistega ja tegelikult minnes ka tagasi 5 aastat ja niimoodi ajajoonelt, ehk siis on näha kogu seda arengut ja see areng on olnud tegelikult meeletu. No lisaks kõik dokumentid, patentide osas ja nii edasi. Et hästi palju materjali. Nii, aga vaatamegi siis, lähme Araabiasse otsaga ja Araabias siis meil toimub praegu siis 2 järgmise trassi nii-öelda lõppehitused ja sertifitseerimisprotsessid. Ehk siis meil on teada see, et on üks trass, mis on 400 meetri pikkune, mis on täielikult valmis sertifitseeritud, millel on ka troopiline siis unicar, ehk siis 4 kohaline siis mudel, ta kutsutakse ka business või äri siis selline, no ta on hästi mugav, kõik kliimad on sees, displayid, et täielik luksus nii-öelda sõiduvahend.
ja ka see on siis tegelikult sertifitseeritud juba. Küll aga nüüd, et me kiiruseid 400 meetri peal ilmselgelt me ei saa 150 km tunnis kuidagi kiirendada. Et selle jaoks on siis meil tarvis pikemaid trasse ja nüüd patki siis 2,4 kilomeetrised trassid ja nad on erinevate tugitaladega. Ühed asuvad, noh, sest et üks nendest trassidest on mõeldud ju konkreetselt siis mere konteinerite peole, kus siis hakataksegi siis merekonteinerid nii-öelda transportima ja see on oluliselt raskem ja raskem, mida raskem on trass või mida raskem, ütleme, on siis sõiduvahend sellel trassil, siis seda tihend olema ka tugitalad üksteise suhtes asetatud. Ja teine trassis tuleb reisijate veole peamiselt ja hakatakse siis nüüd katsetama ka sellised reisijate vedude transportivahendeid, kus, mis võimaldavad siis üle 100 inimese korraga siis nii-öelda pardale astuda, reisida siis 100 inimesel. See oli üle 100 natukene, jah. Ehk siis tulevad tegelikult mõlemad on rasked transportid. Ja kui me nüüd võtame siis selle trassi, mis on minu lemmik, mis on nagu siis ühe niidi peal, sellest ma näitan ka varsti pilti, siis näiteks tollel trassil on kergtrass, seal võivad tugitalad olla lausa mitme kilomeetri kaugusel üksteisest. Ehk siis praktiliselt meil, no sõltub muidugi ka kõrgusest, mida kõrgem oleme viime trassi, seda kaugemalt saavad tugitalad üksteise suhtes olla. Aga jah, et aga no ma kõigest sellest põguselt ka teile täna räägin. Nii, võt, et selline eelmisel slaidil siis nägite oli ka, et depoo keskus ma korra pann tagasi ta, leegisin rääkima. Et siin see depoo, selle juures tasubki mõelda selliselt, et see on nagu teenindus jaam, et sinna tavaliselt inimesed ei satu ise, kes on reisijad, vaid näiteks kui meil on tipptund, hästi palju on inimesi korraga, ükskõik, mis ütleme suuremas linnas, kas või Tallinn, kui me võtame, siis tipptunni ajal teenindab hästi palju mudeleid. Näiteks unibusse või unikaare on korraga väga palju rajal, niimoodi, et üks tuleb, teine läheb kohe, praktiliselt 30 sekundit on kusagil, kõik sõltub sellest, kui kiiresti inimesed peale maha saavad. Et see on see, mis määrab ära siis uue mudeli või ütleme siis selle aja, millal saab siis järgmine unibus startida. Ja ütleme, et depoojaama juurde tagasi tulles see, mis siin nii-öelda vasakul pool asub. Kui selle juurde nüüd tagasi tulla, siis depoojaamade mõte ongi, et kui meil on tipptund, on palju rajal ja nüüd kui tipptundil on pole, on oluliselt väiksem nõudlus, siis saavad tulla need mudelid, mida parasjagu pole vaja või millel pole parasjagu vaja teenindada inimesi, tulevad siis depoojaamadesse ennast kas laadima või siis parandusse ja tuldusesse. Jah, ehk siis see tähendab ka või selle pärast, ütleme, see on üks põhjuseid, miks meie transport on nõudeline. Et see on üks märg sõna nagu kogu selle Skype transporti juures ka. Nii, aga vaatame edasi. Selline hakkab siis nägema välja konteiner vedude transport ja nüüd kohe, kui me ütleme siis merekonteinerite ja transporti, kui nüüd vaadata ka seda trassi, siis esiteks, no ma nägin lihtsalt mõned eelised ära, kui me tänapäeval võrdleme teiste analoogsetega, mis meil on, näiteks veoautod, mis veavad konteinereid siis laevad ja rongid peamiselt. Nende keskmine kiirus jääb seal 20-30 kilometri tunni juurde, sest no veoautode puhul me peame arvestama kõik võimalike liiklusummikute, liiklustakistustega, liikludega, teisest külles ka kohustuslike näiteks puhkepausidega, siis no ja pikad maha ja peale laadimisajad. No laevad isenesest on juba aeglasemad ja rongid samuti tootud kiiruseid välja ei saa arendada, et kui pikk sõike merekonti kolonn on sabas siis veduril. Oot, aga nüüd Skyway puhul, kui me räägime juba kiirustest, siis tegelikult on 150 km tunnis võimalik ka merekonteinerite transporti mudel välja töödata, mis on ka plaanis ja mida me loodetavasti näeme nüüd sellel 2,4 km sellel uuel lõigul. Ja järgmisena siis üks oli kiirus, siis teine on mahalaadimis peallaadimis aeg, mis väidetavalt kõiki tarutuste kohaselt jääb alla ühe minuti.
eks seda me saame ka näha, mis see reaalne aeg tegelikult tuleb. Ja kolmandaks me saame kasutada mõlemad trassi nii-öelda poolust. Ehk siis nii peal pool trassi võitame nagu praegugi me näeme slaidi peal kui ka rippuvas asendis. Ehk siis me saame kasutada mõlemat trassi osa, mis teeb selle jällegi topelt efektiivsemaks. Et siin kohal ütlevad eksperdid, et see saab olema revolutsiooniline tehnoloogia või revolutsiooniline niš, just nimelt siis see teise tasandil ja konteinerite veovad transport. Sellist ei ole ka mitte kusagil veel varem välja töötatud. Nii. Ja siin on veel üks pildike. Nii. Et olen ka ise seal saanud mõned korrad ja ta näeb tegelikult väga väga välja, muidugi siis kui mina käisin, siis seal oligi praktiliselt alles see sama trass nüüd, mis seal taga paistab, ütleme selle esimese trassi, mis siin esiplaanil kohe on merekonteinerite veo allpool, seal nende kahe mehe peade kohal, seal liigub siis see 400 meetrine, siis ütleme see on üks minu lemmikutest trassidest. Vaat, et selle tugitalad olid alles paigaldamisel tol hetkel. Ma tänaseks on see juba sertifitseeritud, siis samuti nagu siis ka troopiline unique car. Vaat, et selline suur võimas demonstratsioonikeskus sinna on kerkimas. Nii, ja siis on meil trass number 4. See on nüüd jällegi teissuguste tugitaladega ja selle paigaldamine samuti on täies hoos. Näitan siin pilte ka. Nii, siin kuidas see käib, pikalt laotatakse kõigepealt välja, muidugi tuled on alati number 1, siis kõik see fundament, mis siin alla läheb. Ja see on ka üks suuremaid eeliseid meie transporti puhul, kui me võtame näiteks raudtee, transporti, nii-öelda rongid, tavapärased klassikalises mõistes, siis nende puhul on ju vaja ligi 5-7 meetrit kaevata kõigepealt sügavust, et see täita spetsiaalse täidisega. Sealt tulevad ka siis karjäärid erinevad, mis nii-öelda üldiselt väga kaugele trassidest ei jää, lihtsalt metsatuka taga, ehk siis tavainimestele silmaga hoomamatud. Me ei oska seda nii-öelda vaadelda sellisel kujul. Aga tegelikult tuuakse seda tohutud materjali, et täita ära, kus kõigepealt siis aluspind, siis eelarve saab alles reilsid paigaldada. Aga noh, kõik, mis reilsidel ette jääb, see on vaja ka tegelikult eest nii-öelda puhtaks teha. Aga Skyway puhul on siis teise tasandi transport, ehk siis me peame keskenduma peamiselt siis tugitalade alustele, aluspindadele, muidugi kurdoaid, mis on siis tavaliselt jaamad, kus siis saab peallaadimise jaamad, ütleme need, mis otstes asuvad tihti lugu. No sõltub trassi pikkustest muidugi, et need on veidi suuremad. Ja ülejäänud pinnas tegelikult saab vabalt jääda, kas murujaoks kasvama, mis saavad seal jalutada, mis iganes variant. Ja kui me piisavalt kõrgele, siis me täna teame, et me saame trassid teoreetiliselt ligi 100 meetri kõrgusele tõsta, siis no, seal tulenevalt ka näiteks metsad või isegi jõed, järved, need saame üle. Et hästi paindlik. Muidugi oluliselt kulukam kui 10 või 15 või 20 meetri kõrgusel siis trass tõsta. No nii. Siin on meil siis mõne pild, kuidas nüüd kraanaga käib, tugitalad on paigas, siis tõstetakse, et siin on ka näha, kuidas see vasak on nüüd alumisel pildil, siis see, mida parasjagu kraanaga tõstetakse, et need tugitalad asuvad oluliselt kaugemal üksteiseks kui parempoolsed. Ehk siis seal, kus veel trassi nende peal ei ole, kraanas siis veidi paremal. Et to parempoolne ongi siis merekonteinerite video, et seal on jälle tihemini, siis tugitalad paigaldatud. Siin on meil siis mõned ankurtuved siin. Sõlmpunktid ümber nii-öelda teise jaama sinna depoosse näiteks mineku nõtked sees. Ja. Nii ja nüüd värskemad uudised, mis siin aasta lõpupoole veel tulid, on veel see aasta alguses siin mõned webinarid, kui siis vahetan jälle slaidid ja võtame täitsa uued teemad ka, võtame uued uudised. Siis esitlemisele. Aga konteiner depoo ehitus isenesest sai lõpetatud ja edasi on siis viimistustööd, ongi trasside paigaldustööd ja põhjus.
põhi nagu ehituslikud pooled on ise, et hästi ruut areneb, et sõltumata kõikidest takistustest, mis meil on olnud siin alates nii-öelda korona pandeemia värgiga siis ja muud, ütleme see, mis ennega rääkisin, naaberriikide ja kõige need suhted, siis tegelikult toimuvad tööd igapäevaselt pidevalt mitmel rindel. Ja nii, siis eelmise aasta lõpus alustati ka 4. testrassi sertifitseerimis ja vahetugi siis nii-öelda saigi siis nüüd edukalt ka sertifitseeritud, et see on nüüd täitsa värske uudis viimane, mis ma teile täna siin jagan. Et selles võttes jälle see näitab seda protsessi, et on alustatud, millega siis oleme jõudnud ka teatud etappides nii-öelda protsesside lõpu sirgele. Nii, nüüd väike paus, võtan ühe lonksu juua ja siis kohe jätkame. Ja, jätkame siis. Vaatamegi siis nüüd 7 põhjust, miks Skyway, ehk siis käime läbi peamised siis printsiibid ja põhimõtted, mille poolest erineb üldse teistest võimalikest analoogsetest transportivahenditest ja mis teeb selle eriliseks. Loomulikult on kõik on patenteeritud, ehk siis nii-öelda intellektuaalne vara, kui ka siis see materiaalne juba valmis kujul leiutiste näol nii-öelda. Nad on ikkagi olised, võib öelda, tehnoloogia. Ja et see on kõik kaitstud. Et siis isegi ma mäletan aastaid tagasi, kui Junitski, Anatoli Junitski, kes on siis selle kogu kontseptsiooni looja, juba üle 40 aasta tegelikult välja töötanud seda, kui ta on see 40 aastat cirka tagasi oli lihtsalt sandid sketside näol märkmikusse või paperitele tehtud, et siis tänaseks me oleme jõudnud tegelikult juba päris suure osa realiseerimise juurde. Ja kui mõelda seda, et 2015 aasta, ehk siis 7 aastat tagasi tegelikult ja natuke vähem, oli siis see etap, kus alles siis esimene nii-öelda hakkate esimest tugitala maasse panema nii-öelda, ehk siis see kohse pandud, ehk siis tegelikult selle 7 aastaga on väga suur areng toimunud ja muidugi väga palju veel areneda. Aga igal juhul punkt ongi see, et meie tehnoloogia on lihtsalt niivõrd innovaatiline, et ta ületab absoluutselt kõik võimalik erinevate tegurite poolest tänapäevaseid lahendusi. Just nimelt siis ütleme analoogselt kas tram või siis rong või siis monorail näiteks, mis teisel tasandil on. Ja no välimus juba on tegelikult väga, väga vahva ja täpselt selline näeb välja ka siis see 400 meetrine trassi tugidele Araabiühendemis. Siis me saame, meil on 7 rohkem isegi erinevat liiki trasse, erinevate mudelite jaoks. Kõik on täielikult 100% elektrifitseeritud, ehk siis nii-öelda seadmetel on oma akud, mida nad saavad laadida ja oma ratasmootorid, mis neid edasi kannavad trassil, sest näiteks on olemas selline transporditehnoloogia nagu ta on cable car on selle nimi, ta ei ole nagu kaabelauto, ta on mul on see keele peal sõna. Ühesõnaga need see tehnoloogia, mida me näeme suusa kuurordides või siis näiteks Vietnamis on maailma pikim puusaarel, siis Rumeenias ma olen näinud, Türgis ma olen näinud, et üldiselt nad viivad kas kõrgemale kuhugi mägedesse või siis lihtsalt ongi turismisüüka atraktsioon. Ja nende puhul on siis see nüans, no võtame kõige lihtsam suusa kuurortid, seal on kindlasti paljud käinud, näinud, et põhimõte on see, et see masin ise, kus inimesed istuvad, see püsib täielikult ühel kohal selle kaablil paigal, ta on nagu keemed kinnitatud tugevalt sinna ühe koha peale. Ja siis ühes otsas on selline suur mootor, mis siis veab trassi edasi. Siis mudelid ise trassi peale liiguvaid liigub trass.
ja mudelid siis sellega kaasa, aga sealt tulenevalt on siis kiirused väga madalad, oht on suur, et kui midagi juhtu ühe konkreetse mootoriga, siis kogu trass seisab ja nii edasi. Et aga Skyway puhul siis jah, seda probleemi pole, oma ratas mootorid, oma ot, kõigele lisaks me saame siis kasutada ka ütleme antud, mis te slaidi praegu näete, antud trassi puhul siis me saame kasutada veel ka mõlemad tasapinda, ehk siis nii pealpoolsed ja alumist. Et selles suhtes on ta ikkagi suur samm edasi. Nii. Ja siin on siis ka üks väljavõtte mõne aasta tagusest ajast, siis kui sest et ilmselt vahepeal korraik mind, et seda vältida lihtsalt siis võtsin korra pildi välja. Nii, aga jah, et EcoFest oli siis see sündmus, kus ka ma usun, et mõned teist, kes täna siin kuulamas, siis ka koha veel vaatamas, aga tõesti see on vägev sündmus. See on selles suhtes on see vägev sündmus ja korraldati siis üks kord aastas kõikidele huvilistele investeerimisele. Said tulla ja tutvuda tehnoloogiaga. Et olen ma ka ise sõitnud seal siis sellel just nimelt see osakoone, mis on ka minu lemmiktransport. Et see oli kuskil seal 12-15 meetri kõrgusel ja on tõesti väga äge vaade, väga suju oli, müratase oli madal ja täna me ju teame, et on lihtsalt arendatud kõiki neid aspekte veel edasi. Ehk siis tegelikult, kui ühel hetkel peaks tulema selline võimalus, kas siis Araabia Ühendemiraatides või kunagis uuesti Valgevenes, siis kindlasti soovin tulla ka kaema. Lihtsalt üks pilt, et täiesti kõik toimib. No nii, nüüd siin on siis ka üks väljavõtte endast, kuidas ta siis seespoolt välja näeb. Et põhimõtteliselt on seal siis sellise kimp eelpingestatud tross rõõpaid. Et on põhimõtte on sarnane sildadega ja seal tulenevalt ka tugitalade ütleme omavaheline asetamine ei pea olema iga 10 või 15, nagu on näiteks monoreili puhul või paljude teiste transportitehnoloogiate puhul, vaid võib olla seal kilometri ja kaks kilometrit. No sõltub trassist, muidugi kaubaveotrassid ja need on seal mõned meetrid ikkagi vajalik. Aga jah, põhimõtteliselt on siis selle metall kere sees on siis eelpingestatud trossid. Tegelikult me saame ka enne, kui me täidame selle seaduse täidisega, selle sisu, siis saab sinna ka viia sisse kõrid, plastiksüksed kõrid, või noh, vastavalt õigest materjalist, mille kaudu saab siis näiteks erinevaid sideühendusi tarnida. Olgu sellest kas kiire internet või elektrikaablid ja muu selline. Et ta võib olla ka üheks üheks infrastruktuuri osaks. Siis kõigele lisaks tegelikult on täna ka välja töötamisel need variandid, et päikesepaneelid, tuulevoogeneraatorid, trassi külge ja mudelite külge nii-öelda kinnitada, ehk siis saab ka energiat toota lisaks siis juba trass ise ja lõppkokkuvõi ükski ja ilmselt ta hakkabki olema täielikult ise energia suhtes sõltumatu selles suhtes transportivahend, ehk siis ta toodab kõik selle energia, mida vaja saada, siis ise. No sõltub muidugi kliimast aastajast, et kas sa saab 24-7 toimuda, aga vähemalt suures osas. Ehk siis see kõik toob energia kulu ja see järel ka lõpp maksumust nii-öelda tarbijale. Teine punkt on siis ökoloog. No, mulle juba endale meeldib see pilt hästi. Jällegi siin on näha väga hästi see, et üleval pool saame liikuda ja allpool. Üleval pool näiteks ekspressliin sõidab ja ülemine mudel muideks. Me rääkisime seal 150 km tunnist alguses, aga tegelikult kiirmudel on meil võimene liikuma kuni 500 km tunnis. Siis just nimelt saab olla siis ekspressliin üleval, mis sõidab kohe ühe jutiga mitu 100 km, näiteks ühest lennujaamas teise, näiteks Soomes. Või muudes riikides ja allpool on see need mudelid, mis teevad rohkem peatuseid. Ehk siis nii-öelda aeglasemad kuni 150 km tunnis. No kõik sõltub linnas ees nii või neil 150 km tunnis üldiselt kusagil kätte ei saa, sest lihtsalt peatust arv on niivõrd suur, et seal see on ratsionaalne ja inimestele mugav selline kiirendused ja ahtamised. Et kõik peab ikkagi toimuma vastavalt, no, see on nii palju erinevaid parameetrid tegelikult, mida tuleb jälgida. Aga ökoloogia puhul loomulikult heaolu ühiskond ikkagi praktiliselt üle kogu maailma juba tekimas, ehk siis iga auto juhi õigust oma inimene omaka autot ja see tekitab
palju, palju uusi tegelikult väljakutseid ja lihtsalt kuna me ei saa vanu maju kesklinnades maha lammutada, et teid laiendada, paljudes arenenud riikides on meil juba metroojaamad maal, ehk siis on ka alumine tasapind kaetud, on esimene tasapind kaetud. Ja esimene tasapind on ju esimene tasapind infrastruktuur tegelikult arenenud riikides on ju lausa suurepäraselt välja arendatud. Meil on kõik võimalikud autod, rongid, mid, elektrilised masinad, tõukerattad, tavalised rattad, rattateed, igast tunnelid on tehtud. Aga väljakutseid aina tuleb juurde, sest et rahvas paraku läheb üha enam linnades elama. Ja teine oli siis põhjus ongi siis see, millest me alustasime, et lihtsalt autosid on sest palju. Ja vaad Skyway lahendab ühe selle, aitab vähemalt selle probleemile kaasa selles suhtes, et no, täna on ju tegelikult teine tasand tegelikult veel noh, ikkagi kasutusele võtmata. Vot siin on nüüd ehe näide sellest tipptunjast. Jaapanis on eraldi siis palgatud inimesed, keda kutsutakse pusheriteks, ehk siis nad ongi tõukajad või lükkajad eesti keeles. Ja nende eesmärk on siis viimased siiat pardale saada, ehk siis nemad lükkavadki niimoodi jõuga sisse, et siis saaks rong väljuda või metro ja siis tulevad uued inimesed. No tegelikult see ei ole ikkagi normaal, kui mõtleme, ja sellepärast tasub alati ka vaadata suurt pilti, mitte jääda Eesti tasapinnal mõtisklema, vaid just nimelt siis ka maailma tasapinnal. YouTube'is tegelikult leiab väga palju informatsiooni või ütleme, videosid, kuidas siis toimub erinevalt rongiliiklus või ühistranspordi liiklus, et näiteks tipptunnide aeg erinevates piirkondades, et see on päris karm vaatepilt. Aga Skyway pool, jah, kuna me saame praktiliselt iga 30 sekund tagant uue mudeli väljumaba, nii-öelda uued inimesed peale, jälle läheb, kohe on uus asemel, ei pea ootama 5 või 10 minutit järgmist rongi või metrood. Et see tõstab tegelikult mitmekordselt siis laske võimet ja see peaks olema teoreetiliselt jälle arvutuste kohaselt isegi kõrgem kui on metroodel, mis on suure. No ja muidugi CO2, jah, selles ma olen rääkinud, et elektrifitseeritud, et paraku maailm täna liigub. Ma tean, kas on paraku või on see hea või halb, aga jääl juhul me näeme täna võtmisuuna inimkonnana, et me püüame vältida otsest CO2 õhku paiskamist autode teel, autode puhul ja muude sõiduvahendul, ehk siis toimub tohutu elektrifitseerimine. Ja siin kohal me oleme jällegi esirinnas, sest et me juba oleme need parameetrid täid. Nii ja siin on siis ka tuule takistusest juttu, mis on jällegi üks tegur, ütleme just siis energia kulu osas kõik mudel välja arvutatud, kalkuleeritud ja disainitud selliselt, et nad lõikaksid suurepäraselt tuult. See on number üks ja teine peamine tegur on siis ekraani efekti puudu. Siis teisel tasandil saab tuul minna kenasti reltsidalt läbi, ei teki takistust nii nagu on autode puhul või muud esimese tasapinna transportide puhul, kus siis maapind või siis sõidupind, mille peal liigub siis liiklusvahend, tekitab siis tuule takistuse. Et jah, siin kohal siis tulevadki kohaselt jälle nii-öelda kütusekulud, ütleme energia sääst. Ja sellest ma ka põguselt rääkisin vasakul pool siis näiteks see rong ja teed ehitamine ja paremal pool muidugi siis mägede õhkamine, mis on jälle tohutult suur valdkond ja miljardi nii-öelda sektor. Ja olete kindlasti näinud neid rongiteid või tunneleid, mis on läbi mägede ja paljude tehtud, et meeletu ressurs tegelikult, mis läheb nii hooldamiseks, eelkõige selle ehitamiseks. No ja jällegi tootu ressurs, mis läheb esimese tasapinna kõik võimalike takistuste likvideerimiseks loodus nii-öelda ilmingute. No näiteks nagu all vasakul on kirjeldatud, kuidas ja kuulsin keiljutu tuttavalt, et näiteks kui Hollandis peaks tulema suur lumi maha, siis rongid seisavadki selle tõttu, sest et see paks lumi kergitab ronge ja rongid võivad sõita rööbastet välja. Selle jaoks on üks spetsiaalsed rasked rongid, mis lükkavad tee komerts siis sõitmidel puhtaks, nii nagu laevadelgi on jää purustajad. Ja Skyway me saame aga tuua linnult ühest punktist teise ja saame ju kõrguseid reguleerida kuni 100 meetri kõrgusele tõsta, mis on tegelikult täiesti piir. Ja nii ütles ka üks India minister, on juba ka mõned aastat tagasi, et näiteks 8-tunnine tänane teekond, mis nad sõidavad, see on nüüd see pikk vahemaa, minu mõnest mõned 100 kilometrit, mägin ala,
20-30 kilomeetrit tunnis liiguvad seal kohati. Kitsad teed, ohtlik, palju õnnetusi. Et selle saaks tegelikult, selle aja saaks vähendada 30-40 minuti peale Skyway puhul, kui võtta kasutusele Skyway. Lisaks kõigele kaotab siis ka mõtte igale poole liigelt autoga, kui me saaks ka Tartus Tallinna näiteks poole tunniga Skyway puhul. Isegi ei mõtleks, et iga kord peaks sõitma ise oma autoga. Nüüd ongi lihtsam tellida Skyway või minna Skyway peale ja sõita kohale ja siis seal juba edasi toimetada. Ja siis järved, isegi ookean teatud maal on siis võimalik ja kõige lisaks siis on välja ka pakkunud Junitski, ütleme meeskond, et on võimalik sellised platood kuni 5 kilomeetri kaugusele vee pinnale, ehk siis me ei peaks enam tegelikult pankrannikule otseselt või pankrannikule kohe otseselt teeks sadamaid, nii nagu näiteks Hiina täna ehitab üle kogu maailma tohutult uusi sadamaid, ehk siis see kõik võiks jääda ära, vaid me saaksime tuua siis kohe otse merel, spetsiaalselt Skyway mudelitega, näiteks merekonteinerid siis maale, ehk siis maapinnale. Sellised lood siis on meil täna siin kasutuses. Aga ega me nüüd olemegi jõudnud siiamaani, kus me kohtume teiega juba kuu lõpupoole. Ja täna lihtsalt on meil aeg, webinar aeg hakkab otsa saama. Mina olen väga tänulik, et te tulite kuulama ja me jõudsime ära rääkida 7. punktist 2 punkti. Need on kõige põhjalikumad ja järgmine webinar siis peaks toimuma meil 31. jaanuaril. Et mitte tavapärase 2 nädala järel, vaid see nädala aega veel hiljem. Ja 31. jaanuaril siis me võtamegi edasi siis alates 3. punktist ja vaatame lõpuni välja, siis me jõuame kenasti kõikidega tutma. Seal tuleb veel turvalisusest juttu ja finantsilistest pooltest juttu, et näeme ka võrdluseid, et tegelikult hästi põnev saab olema. Ja muidugi siis ka värskeid siis vaatame jälle, kas on midagi põnevat, mida kindlasti tuleb teile jagada. Igal juhul kohtume juba peatselt. Ja täna on väga, et te kõik võtsite selle aja ja tulite täna kuulema Skyway, siis tegelikult see on põnev, eriti kui me oleme veel invest, on lausa meie kohustus olla teatud määral ikkagi informatsiooniga kursis. Sellepärast ma ka soovitan ikkagi külastada aeg-ajalt enda isiklike veebikabinette, vaadake toimub, lugege uudiseid, siis tegelikult käib hästi palju ja mina kajastan ainult killukest osa sellest, mis kõik see mõll nii-öelda tegelikult toimumas on ja protsessi areng. Et igal juhul oleme õigel ajal õiges kohas lihtsalt veidi kannatlikust, sest et investori jaoks on nii oluline ja ka ettevõtte jaoks, et hakkaks teenima ikkagi kasumit. Kasumlikkus tekib meil siis, kui meil on olemas kõik sertifikaadid, protsessid, lepingud ja projektid ning on ka esimesed kommertsprojektid olemas, mis siis saavad teenindama hakatakse siis inimesi või kaupu ning sealt tulenevad siis kasumid ka hakatakse jagama siis investorite vahel. Igal juhul suur tänu kõigile osast. Tänan teid ja peatse kuulmiseni.